ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តនិងសួស្ដីបងប្អូនសិស្សពេទ្យទាំងអស់បាទអញ្ចឹងថ្ងៃខ្ញុំបាទជំរាបខកសុនមានចំណេះដឹងសុខភាពមួយទៀតដើម្បីចែកមេពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តនិងបងប្អូនសិស្សពេទ្យទាំងអស់បាទអញ្ចឹងចំណេះដឹងសុខភាពក្នុងថ្ងៃនេះគឺទីកលឹះ15យ៉ាងថែទាំសុខភាពត្រង់នោមដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា15 key points to take care your kidney បាទយើងថាតម្រងនោមគឺជាសារៈមួយដែលសំខាន់នៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងក្នុងការបញ្ចេញចោលនៅកាកសំណល់ជាតិពុលផ្សេងៗចេញពីរាងកាយបាទអញ្ចឹងគឺថាដើម្បីឲ្យសុខភាពតម្រងនោមយើងបានល្អបាទគួរតែមានកលឹះមួយចំនួនដែលយើងគួរតែស្វែងយល់អំពីការការពារនឹងការថែទាំរបស់គ្នាបាទអញ្ចឹងចង់ដឹងអំពីកលឹះ15យ៉ាងថែទាំសុខភាពតម្រងនោមរបស់យើងនេះខ្លះសូមស្ដាប់ការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅបាទអញ្ចឹងមេតិការក្នុងនេះយើងឃើញមាន3ចំណុចសំខាន់ទី1គឺស្រីផ្ដៅអំពីបញ្ហាតាក់ទងត្រង់នោមហ្នឹងបាទទី2គឺមុខងារត្រង់នោមហើយទី3គឺកលឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមបាទអញ្ចឹងចង់ដឹងអំពីកលឹះសំខាន់សំខាន់នេះខ្លះដែលតាក់ទងការថែទាំសុខភាពត្រង់នោមហ្នឹងបាទយើងចង់ដឹងបងប្អូនសូមស្ដាប់ការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមើលស្រីផ្ដៅយើងគិតថាជំងឺត្រង់នោមហ្នឹងគឺជាបញ្ហាសុខភាពសាធារណៈជំងឺនឹងភាគច្រើនមិនត្រូវបានរកឃើញទេនៅដំណាក់កាលដំបូងហើយរហូតដល់ដំណាក់កាលចុងក្រោយដែលយើងត្រូវលាងឈាមឬក៏ដូរតម្រងនោមតែម្ដងបាទអញ្ចឹងមិនថាវាជាជំងឺមួយដែលស្ងាត់ស្គៀមដែរវាកើតមានបាទបើយើងមិនបានយកចិត្តទុកដាក់វាអាចទៅដល់ដំណាក់កាលមួយចុងក្រោយគឺយើងត្រូវលាងឈាមឬក៏ដូរតម្រងនោមតែម្ដងបាទនេះគឺតាក់ទងនឹងជំងឺត្រង់នោមបាទយើងមើលតទៅទៀតគឺតាក់ទងនឹងមុខងារត្រង់នោមសំខាន់សំខាន់តើយើងឃើញមានអីខ្លះបាទឃើញថាតរងនោមរបស់មនុស្សយើងគឺមុខងារសំខាន់សំខាន់របស់វាមានដូចជាទី1វាជាសរីរាង្គសម្រាប់បង្កើតទឹកនោមបាទអញ្ចឹងតាក់ទងនឹងការបង្កើតទឹកនោមហ្នឹងគឺវាច្រោះឈាមឲ្យចេញជាទឹកនោមតែម្ដងបាទទី2គឺសរីរាង្គអាចរក្សាលំនឹងជាទឹកបាទអញ្ចឹងជាសរីរាង្គមួយដែលអាចរក្សាលំនឹងជាទឹកអ៊ីយ៉ងហើយនឹង pH នៅក្នុងឈាមក្នុងពោះរបស់យើងដែរអាហ្នឹងគឺជាមុខងារទី2របស់តរងនោមមុខងារទី3របស់វាគឺជាសរីរាង្គអាចបញ្ចេញចោលនៅកាកសំណល់ពុលផ្សេងៗចេញពីរាងកាយរបស់យើងបាទរាប់ទាំងពួកអំញាក់ជាដើមបាទហើយនឹងទី4គឺជាសរីរាង្គដែលបញ្ចេញនៅអរម៉ូនមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងអរម៉ូនមួយចំនួនដូចជាអរម៉ូនរីតូពូអេទីនបាទដូចជាប្រូស្តាមឌីនបាទដូចជាកាល់ស្យូទីយ៉ុលបាទគឺជាអរម៉ូនដែលកើតឡើងដោយសារត្រង់នោមជាអ្នកផលិតផងដែរបាទទាំងអស់នោះហើយគឺជាមុខងារសំខាន់សំខាន់ដែលត្រង់នោមយើងបាទអញ្ចឹងយើងមកតាមទៀតតើយើងមានកលឹះអីខ្លះដើម្បីថែទាំសុខភាពត្រង់នោមរបស់យើងបាទអញ្ចឹងកលឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមទី1បាទគឺយើងត្រូវព្យាបាលជំងឺលើសសម្ពាធឈាមឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងបើសិនយើងមានជំងឺលើសសម្ពាធឈាមយើងត្រូវតែព្យាបាលបាទមិនអញ្ចឹងទេវាអាចធ្វើឲ្យត្រង់នោមរបស់យើងឆាប់ខូចពីព្រោះយើងឃើញថាតាក់ទងអ្នកដែលខូចត្រង់នោមវាអាចមូលហេតុចម្បងមួយដែរគឺតាក់ទងនឹងជំងឺលើសសម្ពាធឈាមដែលយើងព្យាបាលមិនបានត្រឹមត្រូវបាទនឹងគឺជាកលឹះទី1បាទត្រូវជាបាជំងឺលើសពីឈាមឲ្យបានត្រឹមត្រូវកលឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមទី2បាទយើងឃើញថាត្រូវព្យាបាលជំងឺទឹកនោមផ្អែមឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទយើងដឹងថាជំងឺលើសឈាមហើយនឹងជំងឺទឹកនោមផ្អែមនឹងបាទគឺជាអ្នកដែលធ្វើឲ្យមានការវិវត្តទៅរោការខ្សោយត្រង់នោមតាមរ៉ៃហ្នឹងបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាជំងឺដែលយើងអាចសាឃើញបាទហើយវាអាចធ្វើឲ្យត្រង់នោមវិវត្តទៅរោការជុកខ្សោយតាមរ៉ៃផងដែរអញ្ចឹងកលឹះទី2ថែទាំសុខភាពត្រង់នោមរបស់យើងគឺត្រូវព្យាបាលជំងឺទឹកនោមផ្អែមឲ្យបានត្រឹមត្រូវកុំឲ្យជាស្គរវាឡើងពេកដែលធ្វើឲ្យខូចត្រង់នោមវាឲ្យត្រង់នោមវិវត្តទៅចុកខ្សោយរ៉ាំរ៉ៃហើយបាទមួយតំទៀតគឺកលឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមទី3បាទគឺត្រូវកាត់បន្ថយការញ៉ាំអំបិលបាទអញ្ចឹងការញ៉ាំអំបិលច្រើនក៏ជាបច្ច័យល្អដែរចំពោះត្រង់នោមហ្នឹងបាទអញ្ចឹងដើម្បីថែទាំសុខភាពត្រង់នោមរបស់យើងគឺទី3ត្រូវកាត់បន្ថយនឹងការញ៉ាំអំបិលយើងតំទៀតគន្លឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមរបស់យើងទី4គឺត្រូវជៀសវាងបាទឬក៏កាត់បន្ថយការប្រើប្រាស់ថ្នាំប៉ះពាល់ត្រង់នោមបាទដូចជាថ្នាំ NSAID corticosteroid ណាបាទអញ្ចឹងមានដូចជា NSAID ដូចជា ibuprofen ណាបាទឬក៏ aspirin បាទយើងប្រើប្រាស់ច្រើនពេកបាទវាអាចមានការប៉ះពាល់ទៅត្រង់នោមផងដែរបាទនេះគឺជាគន្លឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមរបស់យើងទី5យើងតំទៀតគន្លឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមរបស់យើងទី5គឺការញ៉ាំអាហារត្រូវមានជាតិប្រូតេអ៊ីនកម្រិតមធ្យមបានហើយគឺមិនថាយើងតមសាច់មកញ៉ាំសាច់ច្រើនពេកបាទអញ្ចឹងការញ៉ាំសាច់ច្រើនពេកវាអាចប៉ះពាល់ទៅលើបញ្ហាត្រង់នោមផងដែរបាទនេះគឺកលឹះថែទាំសុខភាពត្រង់នោមទី5
Glue tie tom so quick around people move on you, goo, throw chap a sanka, fear to you as I tom read or snap. Before you could have that side tom, good cheer, remove that to an fine hair, the little round room for that. But no good glue tie tom so quick around tea. You don't take glue tie tom so quick around people file, throw happy laugh about the door, by donk no moist summer that. But no good glue with that don't got tie tom so quick around room. Có đôi chia sốc phim riêng cái bằng dương phòng đại để tôn cá thì là mà cười bạn bày đón nó mũi sắp sạp đại nè nhưng mà tổng tiếp cực lưu thay tôm sốc phim trong nôm thì cũng vậy và cứ dân trên cục rôn cùng ngôn bằng dương áo nước phòng đại mình thay cầm áo sông phê và cầm áo thọt phê và bị ai thân cán phạt phô thì lưu trong nôm dương phòng đại mà nó cứ cực lưu thay tôm sốc phim trong nôm dương bằng dương tí cũng vậy nhưng mà tổng tiếp cực lưu thay tôm sốc phim trong nôm bằng dương tí cũng cứ ăn được vô tam là bọc hát nên tôi dịp thiệt bà chứ cả hai mình tôi biết nó cứ cả hai đại sự bài miền hà miền chị score tết cả hai miền chị client tết cả hai miền chị bài tết còn tại vì miền cả hai đại miền chị tập tra ơn cả hai đại miền gấp trình chị tra ơn để chui cà phê từ đồng ruộng một chiếc phòng đại bà nó cứ tẹt tôm cái lứ hai tôm sục phía từ đồng ruộng một tí cũng buồn lắm cứ ăn quá tao là bỏ hai miền tối cái lứ hai tôm sục phía từ đồng ruộng một tí đáp cứ trơi chốc chụp vào đấy và chương vào đấy vì ai phá phô đó trong nôm dưỡng phòng đài mình bên tại trong nôm thế vì ai phá phô từ suốt vì ai tôi mà suốt phòng đài và nó cứ lướt thái tôm sau khi trong nôm dưỡng tí đọc nhưng mà tôm tiếp cứ lướt thái tôm sau khi trong nôm bằng dưỡng thì đọc mũi cứ chi biến cá phật sra và chương cá phật sra có chi bằng hàm mũi đá tại vì ai thưa ở trong nôm bằng dưỡng chập khôi phòng đài và nó cứ dùng tôi từ chi biến cá phật sra để tôm cứ lướt thái tôm sau khi trong nôm bằng dưỡng tí đọc lúc thay tôm sau khi từ rong nôm vào dương thì đập tí ra được sang chỉ tắt không luôn là ba cục còn miền hai dương tôi phát tắt là ba cục còn miền chỉ tắt không cục còn tới vì ai thôi từ rong nôm dương động là cam bị bắt thòm đá và chỉ phát bị bệnh hàng không khá từ rong nôm còn lại chứ mà thay từ sang chỉ tắt không luôn nắng ở ba cục còn miền hai dương nhắm tới ba cục còn những hàng nát của bạn pili lá tới pili đá không một ngày và pili lá tới pili nhưng mà tổng tiết cứ lúc thay tôm sau khi từ rong nôm thì đập bấy cứ từ tam tan rồi chỉ lánh như không chiếm chỉ được chạm và ruột cầm vật chỉ khăn càng lớn vì ao sẽ chiêm càng lớn và hai ai thử ao rộng nôm một dướng chập khôi phòng đài và nó cứ tiệt tôn nâng lực thái tôm sụp được rộng nôm tí đắp tập bảy tam đan cầm vật chỉ khăn nông chiêm chỉ được chạm mi tham ở chân nằm ở đó rồi cầm vị chân nằm ở đó người tới và chúng ta tiếp cầm lực thái tôm sụp được rộng nôm tí bốn cứ trâu trâu đất sụp được rộng nôm riêng rồi chân nằm bản chất nước p đại dương chập vì hai sụp chạm làm tới cứ đồng rồng nôm bị chập đá mì ca chụp sao hay chẳng như trời mưa sụp khi đồng nôm nắng chỉ riêng rồi chấm được phê đại dương chập thì hà tới đồng bảy tam đán sụp khi bỏ đồng nôm nắng ta bị chập đá chụp sao hay được nợ bà nó cứ đẹp tôn được lướt thái tôm sụp khi đồng nôm tí đắp tập buồn nhưng mà tôm tiếp lướt thái tôm sụp khi đồng nôm tí đắp rám và cứ trời xoay vô lòng ti bộ vật chúng cứ cru xá vì sao cứ chỉ mưa đẹp ba po đo đồng nôm bà chân chữ đẹp ba po đo đồng nôm nó cứ chỉ mưa đồng nôm phai và chỉ mưa sụp khi chiêm chợ đào và nó cứ dịp lưu thái tôm sắp khi tổng nông tí đắp và chân ca chạy lên một số mà nó tìm chọn hóa dịp khi thạp sân ba của mạng phổ ôn có đôi chia bình một thỏa trang tam đán phòng mình sắp khi thạch mấy đã có thay dàn tiết ai chua rung nông chẳng hợp bằng chống cứ tiệm tôn nâng trong telegram của mình sắp tiếp và dạy scan chua con tới dạy chua rung công chống là mấy tam đán sắp tiếp thay thay tiệm tôn phòng mình sắp khi thạch mấy để có thay dàn tiết phòng tài hợp sân ba của mạng phổ ôn có đôi chia bình một thỏa bên chân đang trở lại bằng sống ai chỗ một phòng đòi trở lại trong ban tạm nên nhà khảo để cả cấm nhưng được không đây trên sạch và số một quân chụp cả control nâng cao một phòng đòi trở lại bằng sống phòng đại và hấp dẫn ba của mang ôn từ đôi chi frame đó trong tụ ba nơi video của mình sẽ phải thay mai tháng tiết và video liên kết mai thay tháng tiết sẽ làm sẽ ai chỗ không youtube trên ai vay sim ở hers official rồi còn vay tiền sim ở hers ấn search về tới và bên những logo vào dịch trong máu hai chỗ không trên này cho biết subscribe nâng lúc còn đắng và chơi phía subscribe lúc còn đắng sẽ mạnh thay đăng cho bác subscribe chẳng được phê phô lưu cáo những thương hồn ái YouTube chỉ tỏ và chung subscribe nhạc mũi đảm bấy lớp được chất hồn cao thủy đổ chìm thả tiền và xong mọi người.